mia quela de l'ano pasà. Porca miseria. Che bela. Eco, varda, varda che traversà, sto salto. Vai, Morandini! Sì, no, ma el coso, ma mi se traversa. Eco, infati. No, la vien via, gnente. Gigi, sentelo! Vai, vai! La prima volta che monto su questa macchina qui. Ne va un caso. Forte. Bela, integrale. Fa mia casin. L'è mia partìo. L'è, che numero elo? No, l'è vecio. Vai, Pietro. L'11. Sponda. Sponda! Vai. Sarà tropo forte. Oh, vederli dapartuto. No sono contento. Oh, Metime dentro fodero. Speta, dopo te lo digo. No, insoma. 4. Oso, sto qua 2 minuti, oh, senti. Chi è straniero? Vale, è la prima volta che lo sto comprando. Beh, è normale. È normale sto qua, no? Questo qua. L'Elena a Monte Carlo Sport. Bella, bella. Io ho messo 30 secondi. 33. Però avete visto che errore? Ma l'è saltà! Riva lungo però. Tre mesi. Io ho finito il giro. Eccolo qui della Caneva! Vittorio Caneva Motorsport. Ai, ai. No, no. Cioè, o se no fato primo, secondo, no me ne va. Terzo, quarto, quinto. Ho tolto su tanto qua, anca chi lo su qua. Qua però questi è Luca Fabio. Fabio Luca spagnolo. Sì, sì. E quelo ex Sauber. Che pizzo. Golf. Dai, su, su, sora el costo. Primo. Al golf. Eco, varda. Sì. Una xe ancora. Questo lo vedo, questo dà spettacolo. Bello questo, figo, guarda che belle strisce. Questo dà spettacolo, sì. Lo so. Si sente tutto spettacolo. 130 questo. La strada. La strada? No. Kadett TSI. Clio. Ah, Clio. Via, via, cosa te... Sì, sì. Guarda il numero. Mauro. Sì, sì. Sponda, eh! Non è sponda! Alora quattro che ti dice. Salta Valentini che salta. Ma è quello un successo in macchina? Adesso è bello che tutti è passato. Lento! Ma chi te riesi mia a ciaparla tuta? Fa entrare su. Ah, se vien fora. Io, Carlo, so chi quel'altro, eh. Se uno no è potente, che vien fora drito, cioè, si ride. C'era Veneri, 82. Falo franco. Oh. Ma dai, sì, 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 vai. Veneri. Guardi lui, guardi lui. El rumore no cade, sì, no cade. M3? L'M3. L'M3 del coso, questo l'è cecato, oh, cecato! Oh, Dio, vien qua, Franco, se no te la ciapo de muso. No, la ciapo de muso. Trentin. Però su quela muraia là. Prima, tersa, prima, seconda, tersa, quarta, rivo su, tersa, seconda. Dai, solo tersa. Che murareto questo? No! No, Fabio, che roba lì! No! Ma che quanti ani xe che adeso? che xe na machina. Bela questa! Anca mi che do colore qua deso. No, no, te che dopo mi neanca te... Dai, ma dai, dai, tanti sto qua. Oh, là che la mossa! Sì, Dio caro, pane mio. Un caro. Oh, ladro de ziteta! Oh! E caso, via strada! No, mulare pure, Dio caro. E lui, e lui! Chi? Gravina! Che bela sta 50, ah, 90! Ma riva su, dai, ma riva su. Ah, zampini questo. No rieso a capir come mai core tuti quanti col modelo vecio. No, l'è nero, l'è come el tuo sto qua. No. L'è blu. Sì. Dai, vai! Oh, Giuliano, eccolo! Guarda. Eccolo, Giuliano! Ah, no so cativo. Bela, bela. Vai! Vai! Oh! Dai! Sì! No, le giostra! No, sorela, e vien mejo qua! Basta, no faso de metri. Ma come che riva? Dio, porca, Dio caro, come che... Dai, che mo da usare chi? No, cerato, sto qua fare. Cerato, come che su, Dio, boh. Tira, Marcelo. Le muove solo col culo. Io poco adeso. Ehi, la conose la strada. La conose, Dio caro. Sta atento. Vai! Vai, oh, vai! Ah, vabbè, ma adesso, ex trofeo. Parché se ti se guadagni, eh. No, ma dopo te spiego. 105, Maroni Alessandro e Giacomin Giuseppe. Bello. No, i miei no. Sì. Sì. Sì, sì. Martini! No, no, no. Sì, eco, sì, sì, Marchesani! Ma go segnà 205 qua. Dio caro, Dio. Ma che sito GSI qua in sima, oh. Fa cusì. Ah, che no se sbatemo doso co el video, eh. Speta. Fame vedere. X. 137. Salvatore Lorenzo, 205. Turco Federico, qua 640. Sì. 140. Guarda cosa. Questo è un numero, come numero? Fiesta. 150 Tessale. Fiesta. No. Allegro, mia che faso gare. Numero L. Ok. Questo è il 193. Righetti. Prima là su. Prima galina. Ciao. Sabe? No. Dai, dai. Guarda che sta andando bene, eh. Se lori piantava i freni. Xe sta el palo, se gera incastrà dentro co ste piante. El palo, quel altro. Questa xe la porta. Boh. Casa sua. Stava...